Kisi ase omusangirikano obo gusangiriria ebirengereryo bobwemwe omwemsiye bwibodi yechuni Wycliffe Searcher oyo aringe gose aikirana gokorekana ase ewodi yaye elio gusangiriria ebirengereryo igoro yo kwagacha gose kwagacha kwenye gitari ya ekiribo nigo bono obako goturbanirwa maiga y'abantu batamanyiri kuba asagana ase baringe okorekana omusangirikano yo korengana na nigo batubani abantu abo bakageire ko ba ababwatani ebo omubunge bwa ensemeyo ya Nyaribari Masaba nere Dr. Daniel Manduku asebono baturubania omusangirikano inonya ane eganga yo musangirikano degeti kukolekana asebono ekekorekyo kyabirege kumachibwa nonya ningana bari go chukwanera igoro ya amagendero anene ase oroboti refinance bill ero omwaka o 2024-2025 oyibono bali gochikukwanira egati yemirobere babegete asiba gochikweneki amagendero y'omwaka oyo ase chibesa nigobono omusangirikano yo oturaniwa nati baigeti igokora okwanira enganeyo.